Ekeli Entele bosata Hakala bosata Yesu nipe uvumilivu nikuvumilie Yesu paka hapo takapo. Yesu nipe uvumilivu nikuvumilie Yesu wangu. Dendele bo satalibo vekete lidi ekeli entela elebo ekete erita elimando okorobo enterebo eketeri elimando eritiri enderebos eketera elimandi eketeri elimandorobo okorobos enterebos ekerima ondorobos ete. Yesu wangu nipe uvumilivu andolobo sana Yesu wangu nipe uvumilivu niwavumilie watoto wangu nimvumilie mume wangu. Lendele bo seteri kolobo satalabo Lendele bo seterebo eketere bo sata andolo bo seteribo ekere mandolo bo sete etere bo seteribo endele bo seteri. Yesu ipe taifa uvumilivu, wape vijana kuvumilia. Yesu wape viongozi kuvumilia wale wanaowatawala. Yesu wape wale watawaliwa uvumilivu. Lendele boseti ekeli mando endele bosete endele bosata endele boseteri endele bosetere lendele bosatari bo eketeri mandi endele bosatarabo eketeri mandorobos endele boseteri ma ekete eriba eketere bos. Yesu wangu nipe uvumilivu. Yesu wangu nipe uvumilivu. Katika kipindi cha uchumi maana Yesu Bwana umesema nyakati zinakuja, nyakati hizo
Ni nyakati za utawala ambao hakuna mtu yoyote atakayeweza kuuza wala kununua pasipo chapa ya yule mnyama. Vendele bosata nikolo bose, ekele bose, netele bosa. Yesu wangu, nipe uvumilivu katika kipindi hicho kigumu, kipindi cha uchumi. Yesu, nipe uvumilivu, nipe kuvumilia. Mtu yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele. Wala hapana raha mchana wala usiku hawa msujudia huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokea chapa ya jina lake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu wangu, nipe uvumilivu. Yesu wangu, nipe uvumilivu. Lendere bosatari eketeri basa, entere bosetera eketeri mando, eketere basetera eketere mandoro bos, entere bosekete, endere boseketeri ma, endere bos eketeri erimando ekeribo, entere bos, entere bosa, endere bos eketeri erimandi eketera okorobosa eketere enderebo okorobos enterebo eketeri. Yesu, ninakushukuru kwa kunipa uvumilivu kama ulivyompa Daniel alipokuwa katika tundu la simba. Enderebos. Yesu, nipe uvumilivu. Lendekeri bosetera lekesi lemandeke eketeri mando korobo eketere boseteri lekeri terabosete entere bosakata. Yesu, nimpa uvumilivu Danieli alipoingizwa kwenye moto mkali uliochochewa mara 7. Endere bosata eketere bosete endere bosakata endere bosekete. Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha? Endere bosatari gokoro bosatari, endere gokoro bosatara, endere gokoro bosatiri, endere bosatara.
Yesu wangu, naomba nipe uvumilivu, nipe nikuvumilie mpaka utakaporudi. Yesu wangu, nipe uvumilivu, nikuvumilie, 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 nikuvumilie. Erebo satari eketeri mandi enterebo sata eketeri bosetere enderebo seketira enderebo sakata erimandoro boseteri ekete eriti enterebo orobos eketeri enderibosa ekeribo okotora erimandi eketera erimandorobo okorobos eketi enderibo ondorobosi eridirisi. Yesu, tupe uvumilivu. Sisi vijana tupe uvumilivu, tuwe na moyo wa kuvumilia chini ya mbawa zako Yesu. Tupe uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, kipindi hiki kigumu cha uchumi. Yesu, tupe kuvumilia, tuvumilie tabu zote, shida zote Yesu. Asante Yesu.